Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ramadan Karim ya untuk semua warga UIA ya. Saya hari ini ya dalam program One Day One Juz insya-Allah akan menyampaikan juz 14 surah An-Nahl ya, surah An-Nahl surah ke-16 ayat 128, ianya diturunkan di Mekah ya. So dalam surah An-Nahl ni An-Nahl ni di antara binatang ataupun serangga yang ada disebut dalam Al-Quran. Apa dia An-Nahl? Adalah lebah ya. So saya start dengan Bismillahirrahmanirrahim, ayat ketiga ya. Khalaqal insana min nutfatin fa idzahu hasimun mubin ya. Allah menciptakan manusia daripada air mani, maka ya tiba-tiba manusia itu menjadi membantah dengan nyata ya. Kemudian Allah jadikan manusia, tapi manusia ni dia nak suka berbantah-bantah ataupun suka nak melawan lah ya. Kemudian ayat seterusnya, dan binatang-binatang ternakan yang Allah telah jadikan untuk manusia, padanya kehangatan dan pelbagai manfaat, dan daripadanya kalian makan. Maknanya daripada binatang tadi ya, manusia boleh gunakan sebagai makanan ya, dagingnya lah kan. Kemudian kita tengok lagi ya, Allah katakan dalam surah ini ya, pada kamu ya terdapat keindahan ya, walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun. Jadi pada binatang tu terdapat keindahan bila kita simpan di dalam kandang ya. Dan dia kata wahina tasrahun, dan ketika kita melepaskan binatang tu. Kemudian dengan binatang kaki empat tadi tu ya, membolehkan manusia untuk membawa bebanan dari satu tempat ke satu tempat ya. Kemudian sesungguhnya ya Allah itu maha pemurah lagi maha penyayang. Kemudian ditambah lagi ya, binatang apa pula ada dalam tu ya, wal khayla wal bighala, kuda, bagal, wal hamir, dan kaldai ya. Banyak binatang yang disebutkan dalam ayat ni ya, litarkabuha wazinah, untuk kita manusia menunggang ya, wazinah, dan dijadikan sebagai perhiasan. Sebab dulu binatang-binatang ini dikirakan sebagai harta lah ya. Kalau sekarang mungkin gold, mungkin wang, tapi dulu binatang ternakan tu dikira sebagai harta ya. Wa yakhluqu ma la ta'lamun ya. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, betul lah. Dan dia menciptakan apa yang kalian tidak tahu ya. Jadi memanglah Allah menciptakan apa yang kita tak tahu kan. Jadi ini semua dari ayat 3 hingga ayat 8 ya, menceritakan Allah jadikan binatang-binatang ya untuk manusia manfaatkan. Kemudian ayat seterusnya adanya kita tengok ayat 11, ayat 12, ayat 13, ayat 14 ya dalam surah An-Nahl ni. Allah kata di akhir ayat itu liqaumin yatafakkar. Satu. Kedua, liqaumin yaqilun ya, untuk kaum-kaum yang berfikir. Yang kedua, untuk kaum-kaum yang berakal ya. Dan yang ketiga, liqaumin yazakkarun ya, untuk golongan yang diberi peringatan. Dan last sekali, la'allakum tashkurun. Semoga semua tadi yang diceritakan di awal tadi memberikan kita supaya kita bersyukur. Supaya kita bersyukur. Ya. So bila kita lihat kat sini, sebenarnya banyak nikmat Allah bagi kat kita. Ya, semua untuk manusia. Tetapi yang kita lihat sekarang ni, kita selalu question, kita selalu soalkan, kenapa kita tak dapat tu? Kenapa kita tak ada ni? Kita soalkan apa yang kita tak ada. Tetapi banyak nikmat yang Allah bagi, tapi kita kurang syukur. Kan? Okey. Kemudian bagaimana kita nak syukur nikmat Allah tu?
Kita dah tengok dan kita dah gunakan, kita dah manfaatkan, tak jauh. Kita tengok diri kita. Kita tengok diri kita, Allah jadikan dari kepala sampailah ke hujung kaki. Banyaknya nikmat yang Allah bagi kat kita. Tetapi kita tetap melihat, comparing ourselves with other people. Kenapa dia lebih, kenapa kita kurang, ya. Tetapi sebenarnya Allah dah bagi apa yang pada kita tu sesuai dengan kita lah, ya. Jadi bagaimana nak syukur, ya. Satu, kita lihat orang yang lebih unfortunate, ya, orang yang lebih kurang daripada kita, ya. Jadi kita akan lebih bersyukur. Ya, kalau kita melihat orang yang lebih, ya, kita akan jadi macam eager lagi, nak lagi, jadi tamak nak kejar yang lebih lagi, ya. Since saya di background counselling sekarang, so saya sarankan buat nota syukur, ya. Satu hari kita tulis satu perkara yang kita syukuri. Kita start dengan alhamdulillah kita dilahirkan dalam Islam. Kedua, alhamdulillah kita dilahirkan oleh ibu kita. So kita syukur. Kemudian kita ada ayah kita, ya. Kemudian ada adik-beradik kita. Macam mana kita dibesarkan dalam keluarga tu, ya. So jadi semua itu kalau kita catat satu hari satu perkara, sampai 21 hari kita akan rasa banyaknya, ya, nikmat yang Allah bagi. Tapi kita kurang syukur. Bukan tak syukur, kurang syukur. Contohlah kalau student-student biasanya mereka ada Android phone, tetapi mereka nak cari iPhone, kan. Selagi tak dapat iPhone, sibuk nak dapatkan iPhone, kan. Jadi sebenarnya kalau dah ada Android pun dah boleh banyak benda dah. Kalau kita compare dengan orang yang less fortunate, ya, mereka mungkin ada handphone yang boleh communicate sahaja. Ya, tidak ada handphone pintar, ya. Begitu, ya. So alhamdulillah. So dalam tadi kita cerita pasal kejadian-kejadian yang Allah adakan untuk manusia. Kemudian kita lihat binatang yang paling kecil, ya. Apa dia? Lebah. Sesuai dengan surah ni, ya, surah An-Nahl, ya, surah lebah. Kenapa lebah itu disebutkan, ya, sebab lebah ini dia ada madu. Jadi dia seolah-olah diibaratkan seperti Al-Quran, ya. Al-Quran sebab madu dia tu boleh mengubat pelbagai penyakit. Jadi Al-Quran, ayat-ayat dalam Al-Quran itu boleh membantu manusia dalam menjalani kehidupan, panduan, ya. So itu dikatakan dianalogikan lebah sama dengan Al-Quran, ya. Kemudian kita tengok ayat 68, 69, ya, 68, 69. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Kita tengok dekat sini, ya. Thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbika zulula. Yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanu fihi shifa'un linnas inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun. Nak cerita kat sini, Allah menyuruh lebah itu makanlah apa juga tumbuh-tumbuhan, ya. Selepas itu dia akan mengeluarkan cecair, ya, dari dia punya ni, ya. Itu adalah madu. So madu itu syifa'ul linnas, ya, penawar bagi manusia. Okay, kita tengok apa manfaat madu. Sebab orang kata madu ni bagus, ya. Bukanlah madu lagi satu tu, ya. Bukan madu lagi satu tu. Madu lagi satu tu orang perempuan risau, ya. Kita tengok manfaat madu. Pertamanya, madu meningkatkan immunity, ya. Dan dia juga cepat memulihkan luka kita, ya. Menyihatkan jantung, ya. Menjaga sistem pencernaan sebab dia ada prebiotik, ya. Ini pemanis yang sihat untuk orang yang diabetes, ya, diabetes, ya. Kemudian kalau orang batuk, dia meredakan batuk,
dan boleh kurangkan berat badan kita kalau kita selalu amalkan minum ya. Itulah di antara dan dia juga antioksidan yang bagus ya, sebab itu orang banyak gunakan untuk kosmetik. So saya rasa madu itu sangat bermanfaat untuk kita. So untuk akhirnya saya rasa alhamdulillah serba sedikit mengenai intipati daripada surah An-Nahl. Saya harap ianya boleh memberi manfaat, insya-Allah. Wassalam.